definition dulu. Boleh nampak screen saya? Boleh Wani? Alright, boleh. Okay, so untuk definition ini, okay, macam yang korang kata tadi lah, hacking. Bila kita cakap hacking ini bermaksud sesiapa sahaja orang yang pandai hacking, dia boleh hack. Dia takkan ada secara etika ke, tak ada etika ke, itu up dekat dia lah, up to them lah kan. Okay. So, apa maksud hacking tu sebenarnya? Hacking itu adalah exploiting system vulnerability. What is vulnerability? Vulnerability adalah satu kelemahan. Okay. Kelemahan terhadap sistem lah. Kita akan cari lubang-lubang kat sistem supaya kita boleh masuk. Itu adalah hacking. Okay. Kalau orang yang jahat, dia akan cari apa sahaja kelemahan dalam sistem itu dan dia akan masuk. Okay. And compromising security control. Contoh apa? Apa contoh security control yang ada? Just reply dekat chat sahaja. Apa contoh security control yang ada? Anyone? Security control. Tak ada jawapan pun. Apa contoh security control yang kita ada? Wani, respon. Security control yang kita ada, apa contohnya? Apa contoh security? Apa yang kita masukkan dengan security system? You just try je. Saya akan bagi tahu betul ke salah. Itu je. Jangan risau. Hello. Hello, siapa tu? Nuzal. Okay, Nuzal. Kita baru start ni Nuzal. So since kamu baru masuk, saya tanya dekat diorang apa yang dimaksudkan dengan security. Apa contoh security? Contoh sahaja. Contoh kalau you nak masuk sesuatu sistem ataupun you nak masuk CDOS, apa benda pertama yang you buat? Login. Yes. So security adalah password. Itu adalah password. Okay, apa yang dimaksudkan dekat sini adalah compromising security control. Itulah yang dimaksudkan dengan security di situ. Bila kita nak masuk satu-satu sistem, kita memerlukan password. Itu benda yang paling basic lah. Kita nak masuk sistem adalah password. So password itulah yang akan di-exploit kan, supaya dia cari lubang untuk exploit, so that dia tak payah menggunakan password pun untuk masuk ke dalam sistem you. Okay. So itu yang dimaksudkan dengan hacking. Dia untuk mendapatkan to gain unauthorized or inappropriate access to the system resources. Dia nak mendapatkan unauthorized access. Access yang tidak sah. Okay, kalau sah dia tak kira macam hacking sangat lah. Okay. Yang tu baru kita sebut dia sebagai ethical hacking. Okay. Yang kedua, okay, maksud di sini yang kedua adalah ethical hacking. Okay, dia mention di sini ethical hacking. So, ethical hacking adalah satu bentuk action. Okay, act of intruding or penetrating into system or networks to find out threats, vulnerability in those systems which a malicious attacker may find and exploit to improve the security of the network or system by fixing the vulnerabilities
found during testing. Okay, itu benda yang berlaku bila kita sebut ethical hacking. You hack juga, benda yang you buat tu masih hacking, tetapi you mempunyai satu grant yang membenarkan you masuk ke dalam sistem tersebut. Maksud dia contohlah, you kerja dekat satu company ni pula hire you sebagai penetration tester ataupun ethical hacker untuk masuk ke dalam sistem dia, dan dia suruh you cari kelemahan yang ada dekat dalam sistem tu untuk dia perbaiki. Okay, so tugas you bila you masuk di dalam company itu, you dibayar untuk menjalankan ethical hacking itu. Okay, so you masuk sistem itu secara sah sebab you ada kebenaran. You akan dapat surat dan sebagainya lah yang mengatakan you dibenarkan untuk hack in order to find out what is the system vulnerability, kelemahan sistem. Okay, so apa sahaja kelemahan yang you jumpa semasa you hack tu, itulah dikira sebagai kerja you lah. Kerja you. Okay, so itu adalah ethical hacking. Apa beza ethical hacking dan juga hacking yang biasa? Boleh bezakan tak? Just reply yes or no dekat situ. Boleh bezakan tak antara hacking biasa dan juga ethical hacking? Boleh? Tak ada reply pun. Alright, Karina okey. Lagi Debbie, korang ada sikit je ni. Tenang saya. Debbie okey, Syazwani okey, Niza okey. Dengar tak? Mana Niza? Dengar tak Puan? Hello? Dengar. Okey tak? Boleh dengar tak saya cakap apa? Boleh dengar. Boleh Kena faham? terus ke apa Puan? Ya, saya akan teruskan. Boleh faham tak ni? Boleh Puan. Boleh Alright. So tolong mutekan sound you. Online. Apa? Ambil. Alright. Okay, so saya continue. Alright. Yang kedua, item yang kedua adalah ethical hacker role. Apakah peranan ataupun fungsi seorang ethical hacker? You ni belajar ni hari ni masuk kelas ethical hacking ni, you nak jadi ethical hacker. You tak nak jadi hacker yang main godam, tak ada. Okay? Tak boleh. Okay, so sekarang ethical hacker role. Kita tengok apa peranan seorang ethical hacker. Okay, nampak slide saya kan? Okay, so the first one adalah protect networks and perform penetration testing that keeps digital asset safe. So you akan menjaga rangkaian. Rangkaian tu apa? Macam contoh Wi-Fi, apa lagi, network communication yang berlaku, dan you akan buat penetration testing untuk memastikan semua aset-aset dalam company itu selamat. Okay, so itu adalah yang pertama. Yang kedua, keep up to date on the latest security threats including virus, trojans and other malware. So ini you kena pastikan antivirus you berada dalam keadaan up to date. Okay, bukan you pakai patch yang tahun lepas punya, tahun ni punya dah ada benda baru ni, dah ada attack yang baru. You masih lagi guna antivirus yang lama punya. Tak boleh lah. You have to keep up to date untuk latest security threat. Sebab apa? Setiap hari akan ada bermacam-macam jenis attack yang baru. You tak tahu pun attack tu tiba-tiba sampai. Dulu masa awal-awal keluarnya ransomware, pernah dengar ransomware kan? Okay, masa awal-awal keluar ransomware dulu, benda tu orang tak tahu pun dia ransomware. Okay, dia dipanggil zero day attack masa tu. Sebab apa? Baru hari pertama, tak pernah buat lagi. Okay, so ransomware pun benda yang baru. Tapi sekarang you dah biasa dengan ransomware. Dia pun dah ada dia punya patch
untuk ransomware dan sebagainya. So, sama juga macam sekarang, macam hari ni contoh ada attack yang baru masuk tapi you tak tahu. Okay? You hanya tahu bila dia keluar berita, keluar dekat Facebook, keluar dekat Twitter dan sebagainya, baru you dapat tahu. So that's why pentingnya untuk you keep up to date dengan you punya latest antivirus, you punya patching dan sebagainya. Bila macam contoh Windows update dekat you, dia kata do you want to update your Windows now? You akan kena yes lah. Okay, you nak update sekarang. Sebab apa? Sebab you tak nak benda-benda yang tak diingini berlaku semasa you tak update tu. Okay, so itu maksud dia. Yang ketiga, test current and feature additions to the network including hardware and also software. Apa sahaja yang you add kat dalam you punya PC, dekat dalam you punya Android box ke, handphone you dan sebagainya, you have to make sure you test dulu, dan juga yang akan datang punya addition to the network. Hardware dan software you have to test first, baru you guna. Tu untuk tugas-tugas ethical hacker lah. Macam you akan guna sahaja. Okay? Tapi bila you menjadi seorang ethical hacker, you have to test first before you bagi kat orang. Tak boleh main bagi je. You have to test first. Sama ada benda ni okey atau tak dari segi security dan sebagainya. Dah okey, baru you implement. Tadi yang ketiga. Now yang keempat. Okay, yang keempat, you have to ensure that other security teams understand common security flaw and help to monitor the network for any suspicious behavior. Okay, so ini you have to make sure dalam team you, contoh dalam team you, Khairina adalah ketua. Contohlah. Yang lagi 3 orang adalah dia punya ahli-ahli dia, tapi dia budak security juga. Okay, tapi you have Khairina kena make sure ahli dia semua faham apa security flaw dan yang ada, dan membantu dia untuk tengok apa sahaja jenis behavior yang suspicious, yang macam kita rasa macam ni macam attack ni, ni macam attack ni. Okay, so yang tu untuk kita maksudnya dalam satu team tu semua tahu. Oh, Karina, bila Karina tanya je, kau tahu tak pasal benda ni, dia tahu. Itulah. Okay, dan yang kelima adalah identifying and recording security flaw and breach. Apa sahaja security breach yang berlaku, you have to identify. Adakah ini dia punya case tu dikira sebagai high? High tu maksudnya high risk, ataupun medium risk, ataupun low risk. You have to identify lah. Okay, kalau contoh breach tu sekadar password sahaja, you tengok pula password tu membawa ke mana. Sekiranya password itu membawa ke benda yang lagi besar, then you have to identify it as high risk lah. Tapi sekiranya sekadar password tu dia login, setakat login je, then tak ada apa sangat, tak ada maklumat-maklumat penting di situ, then you can letak kat situ just low risk, medium dan sebagainya. So you have to identify. Yang kedua, you have to record apa sahaja security breach yang berlaku. Bila you dapat capture je, you have to capture. You tak boleh just, dia lalu. Pasti buat apa? Tak buat apa. Tak boleh. You have to record. Okay. Dan yang last sekali adalah identifying areas of high level security. Ini you tentukanlah area di high level security macam mana. Tinggi ke, rendah ke dan sebagainya. Okay. So itu antara job roles of ethical hacker. Itu sikit je. Dia ada banyak lagi, you guys boleh google untuk dia punya job role dia. Tapi dalam slide ini saya hanya letak 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, 6 sahaja job role of ethical hacker yang saya mention di dalam slide ini. Okay, so sekiranya ada benda, bila you nak jawab soalan exam dan sebagainya, contohlah dalam soalan exam tu dia kata please identify the job role ataupun the roles of ethical hacker. Apa role-role dia. So you just baca balik ayat saya ni. You tengoklah tak perlulah hafal sebiji-sebiji ayat dalam ni. Tak perlu. Just tengok dia punya keyword, then from that you just build your own sentences lah. As long as you punya keyword is there, you still got marks. Saya bukanlah strict sangat pun kan, tapi as long as you tahu apa yang you
keyword-keyword yang penting tu, then should be fine lah. Okay. Alright, so settle untuk ethical hacker role. Ada soalan? Anyone? Debbie, Karina, Mizal, Syazwani? Tak ada. Karina tak ada. Lain-lain? Debbie? Ada? Tak ada. Karina, Mizal. Okay. Syazwani? Bolehlah seorang-seorang, korang ada sikit ni. Okay. Alright, so semua tak ada soalan. Semua faham Kalau saya tanya ni boleh jawab Okay. So next class kita bila?